Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mandatory na ang paggamit ng QC Pass Digital Contact Tracing App kan mga establishmento sa Quezon City. Inisigun kay Quezon City Mayor Joy Belmonte tanganing makatabang sa pagpapakusog kan contact tracing kan lokal na gobyerno. Sinabi ni Belmonte na kaibahan sa nasabing lakdang sa inisyong bagong community quarantine guidelines ang nasabing lakdang kung saan kana inisyong quarantine guidelines kan interagency task force. Pering magkuhaan mga negosyante kan sa indang QR code sa business permits and licensing department kan syudad. Mantang binawi na kan Quezon City Government ang liquor ban alagad man tinidong bawal ang pag-inom sa mapampublikong lugar. Yan ang pangalas 4 barata halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. Farex B Complex, help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Downy, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Cobra Energy Drink, Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition.
Maray na hapon, Martes, 9 de Marso, taon 2021. Ang pagpaabot mi na naman nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia asin kan susyudad. Kasabay dyan ang paglaom na yaong kita gabos sa marhay na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos an panarig sa amang Dios na malampasan tanaan kadifisilan. Mantang kamo dyan nagmemerienda o naghanda kan pamanggihan, nag-imbitar man kami mag-iriba-iba kita sa alas 5 an hapon. Anong pinagkukuti-kuti lamang na pigmemeriendahan, buda pinaghanda na pamanggihan. Sa luwas, yaon dyan ang Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy, Al, si Luen, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa Technical Control, Bunjing Tanay. Ano sa muya pong Chief Tech, siyempre sa Newsroom. Pagyaon man kay ni pag-araw kay ning oras, News Director Edwin Peralta and nakamonitor man si News Manager Mardela. Production Center ang AM ng DZGB, Angel Mustaza. Si Arven, buda si Richard ba yon? Tama, si Arven and si Richard sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Marayin hapon dyan sa mga naka-DCGB News Online hale sa Pilipinas po yan. Ha? Marayin na hapon. Igwaman dyan ng mga parantabay, sinasabi ko sa inyo, marami yan. Dami sila. Nahihiya lang mag-text. Sige, diretso na kan informasyon sa palibot. Aramunta ang mga dagdag na istorya. Kumpadring Almarhay na hapon, go ahead. Maray na hapon, tadi suportado ang PNP Bicol, lalo digdi sa Albay, sa mga programa ngunyan kan kababaihan, may relasyon sa Women's Month celebration. Ang PNP Bicol sa pamayo ni Police Brigadier General Bart Bustamante, asin man ang Albay Provincial Command sa pamayawan ni Provincial Director Police Colonel Arnold Santiago, ang padagos ngunyan na nag-promote lalo ang mga kababaihan na kapulisan digdi sa probinsya kan Albay sa pagi kan Police Community Affairs and Development Office. Nagkukondukta man sinda nin mga kampanya, lalong-lalo na ang may relasyon sa coronavirus awareness campaign. May relasyon man ini pa din duman sa tema, sa selebrasyon ngayon kan mga kababaihan na we make change for women. Wana laban sa pandemya, kaya. Yan, naniwan na laban sa pandemya, kaya. Nagilibot sinda ba sa mga barangay, kan sarong simana. Monitor ta dyan sa resettlement site, kan San Andres, Santo Domingo. Asin iba-iba pang mga venue, mga ibang barangay, nasa indang pigibisita. Kan Lunes man, o kasudma, sinabayan ninda, ang awareness campaign man o digdi sa Piñaranda Park o na sain dakulman ang mga nagparsipar na mga kapulisan parte ini kan padagos indang kampanya sa iba-ibang mga lugar relasyon nga sa pag-promote man kaning awareness para sa COVID, especialmente sa sektor kan mga kababaihan parte kan Women's Month celebration. Roger. Yan pa din informasyon pa, halitigli sa Albay District, Alarmario, DCG.
Salamat kumpadreng Al sa mga istorya hali dyan sa Old Albay District. Women's Month Celebration. Yan. Gayunon gayud bunjing ikan chairperson kan sanggunian bayan kang nabuwa. Chairperson ka, tamiyembro ka kan sanggunian bunjing ikan chairperson kan Committee on Women's Affairs. Yeah. Mabuhay po ang mga kababaehan. Yan, grabe na ang evolution mo niyan, di ba? Kan panahon, kaito, duwasa na talaga. Babae, buda lalaki. Ngunyan, nako, di mo na maintindihan. Di ba? It's a matter of choice. Sabi na nga ni Ibaga, no question about it. Sige, di maabot na sa 50,000 ang mga na-iniksyonan sa Pilipinas. Tama ba? So latest na record na nailing ko sa DOH, basado man sa ipinahayag ni Sekretaryo Galvez, yung vaccine czar kan Pilipinas, more or less 44,000 ang mga na-iniksyonan na kaitong so Sinovac. Ay, pamambagang pigbabareta so GMA, so ABS, lalaki, gadan! Matapos iniksyonan. Ibagan mga style ni Daddy, konklusyon tulos. Ay, pambaga. O yan o. O dyan sa BRTTH, kadakol na ang mga na-injeksyonan. Sana daining araw ka na baretang magbuta. Lalaki, patay, matapos maturukan ng Sinovac. Ibaga ng style ni Daddy, tapos na ang laban pag-araw ka ng headline. Konklusyon tulos. Di ba, Bonjay? Araw kan pinadakula sa mga Pinoy. Buro bangging negatibong bareta for so long a time, sagkod na nabilog na so distrust, as in element of dissent sa gobyerno. Uto nga ni Ibaga, si Papa Francis, ubaga, sagkod niyan buhay, nagdayo nga ni duman sa Iraq. Historic visit kan pinakahalangkaw na pastor kan Kristyanismo sa Kinaban, di Pontiff Pope Francis, duminuman sa Iraq. Haloy nang nagpa-iniksyon baga kan sa COVID. Sabi nga ni Pope, ang pagpa-iniksyon ngaya is a moral obligation kan bakuna. Ano pa man, dahil kita magtiriwala baya, supig irineksyonan sa BRTTH, dahil pa man yung nagkakamang sa kisame, Bunjing? Buro dahil pang nagkakanap sa lanob. Tarakuto, Pan Yosef naman. Ay, nakabaya kita mga Pinoy, sana, sa ngunyan, aram nindo, dakol na ang gustong magpa-injection sana ma-maintain ang araw kaining trend sa Pilipinas. Di ang problema susatuyang Vice Presidente na. Munjing kababayan mo. So Vice Presidente ano daw ini? Imbis bagang kumbinsiron sa mga Pilipino. Kung ano-ano ang mga pinagkukana, salungat. Inda ko sana siguro you and I will agree at some point, pero digdi siguro ma-disagree ka mo sa tataramong ko. Bako ng healthy ang gibo-gibo man ni Madam Vice President. Inasa nang nahilingan na so pagpa-injection kan sa Sinovac kung ano-anong diferensya pighihiling. Sa tuya man sa nagulping kareribukan. Pati subisi Presidente. Sa ibang nasyon dayaday. Ay nako, sige tabi, diretso mo na kita kan informasyones diyan sa luwas. Ans, marhay na hapon, tirahin mo.
Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag na bareta, matrayumpong na ikondusir kan Legazpi City Health Office mo na pagkahapon sa Legazpi City Convention Center o KLC3 ang simulation exercise may kinaaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Dr. Fulbert Alec Hiliego, ang sa tuyang City Health Officer sa iyang sinabi na maugma siyang nagpahiling na kooperasyon ang mga health workers sa syudad, partikular na sa lindong kan Legazpi City Health Office, tangani na maikondusir ng GAD ang sunod-sunod na prosedimento may kinaaraman nga ni sa pagbabakuna. Ang enot na ginibo na proseso para sa CIMEX iyon registration, nagsunod digdi ang vital sign, ang counseling, asin ipinaliwanag man ang kumpara sa ang bakuna, asin nagkaigwaman din orientasyon. Nagsunod man digdi ang kung in kaso daw na makumbinsir talaga ang sarong Legaspeño kaya health worker na magpatudok ng bakuna, mapirma sinda ni na consent o kaya documents o waiver, asin man i-assess giraray kan mga doktor, dangan magkakaigwa na kan pagbabakuna mismo, and kung tapos na daw ang pagbabakuna, sigon sa iya, mahalat guna ng 15 sa good 30 minutos sa waiting area para obserbaran ang posibleng negatibo o kaya man maray na epekto kan COVID-19 vaccine na itutudok sa tuyang mga health workers. Sinabi ni Hiliego na sa ngunyan pinagahalat na kan gobyerno lokal kan Legazpi ang itataong alokasyon kan DOH, Bicol, partikular na ng Sinovac kontra sa COVID-19. Tangan na tulos man na mapuunan ang pagbabakuna kay rollout kining vaccination program. Alagad sinabi ni Hiliego na mahalat pa sindakan na resulta kan assessment man kan DOH Bicol may kinaraman sa ginibo nindang CIMEX ngunya na pagkahapon sa Legazpi City Convention Center. Noarin ang projected na pagbabakuna duman sa mga nakalistang priority sectors over? Roger, ang targeted pa lang na date sa PIO, baka daw by Thursday or within this week, mabakuha na hanago na ining mga healthcare workers. Dahil pa nagtotoonin date si Dr. Hiliego, kuno rin may mga military, and iba pang frontliners, and even ining iba pang nasa priority list. Ang yaong pa sa nanin babanaba ng matudukan na enot ining healthcare workers by Thursday or this week basta maaprobara na kan DOH. Yan. Siyempre, talagang masunod kita duman sa mandato kan mga nasa field of medicine. So, mga nasa priority. Nakahuron mo si Doc Fulbert sa cellphone? Yaon sa duman mismo sa CIMEX tabi sa PIO. Ita, nagbalo ako kaan one time, paghapon day lamang ako na kuan. Kasuba ako sa CIMEX, nag-Zoom meeting. Iyo, grabe ka busy ni Doc Fulbert talaga. Oo. Grabe ang laban ninda ko niyan eh. We have to understand na grabe ang asikasuhon. Roger. Ungon yan di ito so para sa mga nasa priority an sa indang pinag-CIMEX muna. Iyo po Sir Pio. Dai paso sa common tao. Wara pa. Ang yaon lang duman na iling mga opisalis lang kan DOH and ining gikan sa City Health Office ta sa agamanda magkaka-CIMEX man sa Legazpi City Hospital. Iyo ta ang pinag-iinteresan tadig di sumanga sa senior citizens. Kung paano hun iyan tan ibabagakan dai na nakakalakaw ning tultul. So iba talagang dai na nakakahali sa indang residensyas. Dai pa manaon ang bitan ni Doc Fulbert iyan kung paanong atake ninda kay sa problema. As of now, Sir Pio, day pa sindang pigapaluwas na pahayag si Doc Hiliego, may kinaraman digdi sa pagtudok man or kaya kumakondusir man sinin sa CIMEX sa regular o kaya ordinaryong Legaspeño. Iyo ta, nakasunod yan sa frontliners, so mga senior citizens lalo na itong mga indigent. Paano daw iyan? Adi, kung anong sistema, I was listening intently baka nakahuron ni VP Henry, dahil ko lang nakon kung nalagpasan ko kung paano sa mga senior citizens, lalo na sa mga nasa yung barangay. Yes, oo. Sa kunyan talaga sa PIO, sinda nagsusunod man sa mandate ng DOH na so ang i-involve ko na sa CIMEX ining sa yung mga health workers. Yan. Kung paano naan, masunod na level yan. Kung sindaan maduman sa barangay, burobit-bit Bakuna. Vakbox. O kung ano. Sige. Inilang ang kabdang kan bahayag ni Doc Fulbert kasabago sa pagkikipag-orin kan DCGB News. Ang
natin dito sa simulation activity is ma-approve tayo ng Department of Health. Now, titignan ng Department of Health yung kakayahan ng City Health kung akma ba ang preparasyon at may sapat na tauhan para pasinayaan ang pagbabakuna. At higit sa lahat, ang inaasahan natin dito at pag in-approve na tayo, bibigyan na tayo ng allocation ng Department of Health sa taunang alokasyon. Pag binigyan na tayo, makakapagsimula na tayo ng pagbabakuna sa mga health workers. Ayan, tabi sa Pio, pahayag, kan sa tayong City Health Officer may kinaraman sa posibleng dire-diretso ng pag-rollout ng COVID-19 vaccination sa Syudad Mangan, Legazpi. Prerequisite ng GADAN simulation exercise, ano? Yes. Roger, sige. Tabi sa Pio, hali sa Legazpi City Convention Center, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Kasabay si Doc Alec Fulbert Hiliego sa tuya pong mahiguso na City Health Officer Carligaspi. Ano nung yan sa mga injection ha? Bakuna. At nang uto na nakalistan ako kay Mayor, kung noaring kita pa todokan, sige Mayor, pahit todok. Nawa digdi sa istasyon. Tosok kung tosok. Diba? Laban kung laban. Oras, Pilipinas, alas 4:28 ang hapon. An oras hatod sa Indokang. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon.
Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Regular na riparuho ng mga electric connections and installation sa harong. Ipairahay sa sarong lisensyadong elektrisyan ang may mga diferensya na wirings. Mantang salidahan ng mga ini kung talagang raot na. Likayan ang overloading sa mga electric circuits sa paaginin pagsaksak ng linya para sa dagdag na ilaw as in appliances. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative, asin kan estasyon na ini. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaipuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Renz, marahay na hapon na. Go ahead, Renz. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, asin na maray na hapon sa mga parantabay. Ayaw nga nakita digdi tabi, Sir Pio, ngunya na pagkapon digdi sa Sangguniang Bayan na Candarga, na kung sain saktong-sakto na pinapudan niya ni Konsyal Bob Magalona, ang prime water Daraga, na kung sain pinaglalaoman na ni tabi, Sir Pio, na halawig na naman na bulan, ang bibilangon kan mga daragay nyo, ang aning mas mabilog, asin mas mapakaray,
ang supply nin tubig digdi sa Banuan. Dahil tabi Sir Pio pagparapalo yon. Sige. Interview ta ngunyan mismo ang nagpaapod sa Prime Water ngunyan na pagkapon si Konsehal Bob Magalona ang Committee on Infrastructure tabi Sir Pio kan Sangguniang Bayan kan Daragawad. Nasibong na linya po si Sir Pio Fernandez sa programang Bicol Target. Hi, hello, good afternoon po. Yes, good afternoon, tabi kagawad, si Pio po ini. Yes sir, Sir Pio. Good Opo. afternoon po. Opo, ano ang nagluwas sa pagdadangog kan sanggunian kan pagpaapod nindo sa Prime Waters ngunyan na hapon? Go ahead po. Thank you, Sir Pio. Pinapod mi po yan sa katuyuhan po na maaraman man kang sa tuyang mga residente sa Daraga. Ini po kayang Prime Water, ini po baga ang pag first year na pagkatukaw mi digdi, nag-present po sinda ka ito na sa mga targets ninda and commitments sa Daraga. That's why gusto mi man po ma-update sa ngunyan since pirang years na po na nakaagi. Ang aram mi po kaya may rehabilitation program sinda for 5 years. And inapot mi man po si GM kang Prime Water, 4 years na palang sindangon niya na nagre-rehab. And minsan niya ko, may mga kahaputan manggiraray sa mga Daragenyos. Kaya timing man po, nag-explain man digdi so Prime Water, together with the technical support staff dinda, nadangog mi man po itong mga pagpapaabot ninda sa moyang updates. May mga kahapotan lang kami kaya na importante. Kaya nasimbag man po ninda tabi Sir Pio. Ano po sa mga kahaputan nindo na nasimbag ninda tabi? Go ahead. Actually, ini pong pinaka-concern ko man sana. So, pig-commit ninda na supply ka tubig na matatawan da aki tamang supply itong existing na number of barangays and pig-commit nila ito na madadagdagang pakit 10 barangays. So, di ko lang natuom so figure nung pig-present nila ang existing ka itong barangay nga 25 barangays. So, madadagdagang kit 10, yan ang commitment nila. Ta 54 barangays po, baga kita Sir Pio, no? Po. So, iyo man ko taiyan. So, piga halat mi na hay na po sindangon yan. So, siguro, nag-report nga ni Sinda na pigagibo daan ninda ang medyos na maserban mo na so dati. So, iyon na po ito ang bigapan mingon yan. Kaya, part by part, may mga queries so mga satoyang residente. Aron po kang dyan sa pasiring sa Sagpon, may barangay official man po akong nakahuron na sa ibong na part lang da piglagan kiba kung pipe. Tapos sabi kang barangay official, inapot da ni na paano man sa ibong na part. Ang simbag da po, to follow na lang pag may budget na. So, garida po magayod kaya so pagka arog ka tungpan, so pag may maabot na pondo na saka na, kaya dapat ibabalance naman po sana ini sa paagi ng anong tabang. Kaya may mga questions man po na kung pwede, kung kulang talaga sinda, may kukuon kitang ibang concessionaire na matao sinda ka tubig. Iyo. Kagawad tabi, igwa kang pigasabi ka subago na mga commitments ninda na ilinatag dyan ka itong mga nakaagi. Dyan sa paghampang ninda tabi ngunya na hapon, kumbinsido ka mo tabi sa mga simbag ninda insofar as yung mga commitments kan Prime Waters is concerned? May mga bagay Sir Pio na nasimbag and may dai pa maray ninda na tawan ki linaw. Nag-agad po sinda ki another meeting para ma-discuss ninda ning fully. So ibang dai po ninda na simbag. And ini po na concern ko is ini pong mga excavated road, mga portion kang road, especially digdi sa National Road, sa Rizal Street. Inagadang ko po sinda, for the record niya ko, ano ang commitment nindo na ma-rehab gabos fully. Nagtuga po sinda sa mo ngunyan at the end of March.
Iyo po, so pig-commit ni GM, ang Prime. So, maugma man po kami, arog ka to ang commitment niya. Minsan po, Sir Pio, may mga nangyayari baga po na aksidente. Data na po, dapat madagdagan pa ito. Iyo po. Medyo difícil po ang lugar. Iyo. Kung si Altabi, kung susumadahon ta, simple man sanaan kahaputan yan kan Daragaños. So, concern sa quantity and quality supply kan tubig sa mga Daragaños. Ano ang sa indang assurance ka Antabi? With regards sa quality, yung ani po ito, sabi ko pa summer time na, baka magdiit na naman ang tubig. Kaya, pigtatawan niya to isindaning panahon para makareport giraray Sir Pio. Tapos baga sa bitin po, so discussion mingon yan. Opo. Agadon mi po giraray itong oras na ito para at least may paabot naman po sa satuyang mga residente kung ano talaga po ang standing na. Magibo man po kaming lockdown na within 5 years as commitment ninda to rehab kung ano po man ang pwede ming gibuho na lockdown para masimbag po so tamang supply kang tubig. Iyo. Was there an assurance, Tabi, na itinaw sa Indo kung nag-crop up sa hororon, kung naarin makakamati nin maray na kalidad, as in, so quantity kan, maray na quantity, sufficienteng quantity kan tubig, Tabi, ang daraga, over? Pigingwa po ninda, so source po ninda, halos ang pigkumit lang so dati. So dating pigtatawan, kitubig, iyo lang mo na ang balak po ninda na matawan talagang sufficiente. As of now, rotational pa din po. May mga lugar po na di oras lang ang pagpabulos and so iba po, pigahatodan kang water trap. Ayan man po so mga means para at least igibo man po ninda yan para at least ma-distribute man po talaga sa tubig sa mga nangangae po. Iyo. So, sa madaling sabi, open-ended pa Tabi, Councilor. Ano po? Yes po, Sir Pio. Basta po, digdi sa pag-uroron-uron kung talagang dahil na ninda kaya, hanap kita kibang pwede mag-supply kitubig para sa prime water. Yun. So prime water, nag-supply nyo ng tubig sa daraga. Kung dahil na kaya, so prime water, hahanapan naman ng masupply man ng tubig. Yes, mahanap kita ning ma-supply sa prime water. O di tarakod-takod ng supplier. wala pong choice Sir Pio kung dahil ninda mahihit so promisa po ninda. Yan, oo. Ninda mag-expand kang source or whatever. Opo. Kung so iba kaya, why not po? I-try ta po. Yes, oo. Now, naunambitan sa Ororon Tabi Kagawad, so sa indang business permit, kung taan sistema baga, pinagapinjente mismo ito kan lokal na gobyerno, not unless na magturol-tulo sila sa serbisyo Tabi. Yes po. Bali, before, yun po yan sa pig-raise ni Mayor, na talagang dahil niya po pig-kwan, so business permit. Then, as of now, may deadline po na pigtao din sa inda. Baka ngayon na end of March din talaga na maayos po so ibang scope na dapat i-comply ninda by the end of March. Opo. O di sige Tabi Kagawad baba no kung igwa ka pang gustong idagdag man may relasyon sa siring na hororon diyan sa mga taga-daraga, please go ahead. Sa mga Daragenyo, may inapot po kaya ako kanina regarding po sa mga queries ng iba na nagabayad niya minimum charge maski ang volume consume is ababa. Yan. Pinasimbag ko po yan, Sir Pio, kay manager. Opo. Ito pala na areas declared as igwang tubig, base sa report ninda, mag-consume ka po kay less than 10 cubic, still, ang babayadan mo po, 10 cubic as minimum. Yan. So, yan na po ang patakaran pala ninda. Oo. Parang kaya, flat rate. syempre po, flat rate yan. So, tawo po na mareklamo, dahil man ki ganahan kung naka-star siya sa talagang well-distributed ang tubig. Pag-set ko nga po kanina, example, ako nag-star sa sarong apartment, nagpa-Manila akong 20 days o 15 days,
Then pagbalik ko, 2 days lang ako nagamit kitubig, balik naman. Pag end of the month, ang babayadan ko still minimum. Iyo nga ni gari igoning grave injustice bagata dapat ang bayadan mo so aktual na konsumo aktual na konsumo lang, di ba? Ang explanation po, ipapacheck mi pa. Once na nagpirma ka daa po kang contract, Oh. O naputol. One-sided na kontrata, di ba, Bunjing? Dahil mo man kinonsumo, bayadan mo. Ang sa kuryente nga, ibaga, aktual na konsumo, dahil ning flat rate. Man pwede yan, paano na, marita na buting kayan ini ni Kagawad Bob. Adi, sisay man na mabaya Kagawad Bagatabi na, dahil mo man kinonsumo, babayadan mo. iyo po, Sir Pio, ang explanation po ninda, iyo yan. Pag naka-star ka, halimbawa, sa sarong subdivision, ang report ninda well distributed ng tubig, dahil ang problema, still, naka-bracket ka na po duman sa minimum. And, ipapacheck mi po iyan, sabi ko nga ni Digday, ipapacheck mi ang documents. Ta sabi, once na nagpatakod kang tubig, binded na po yan ki-contract, and yaon niyan duman sa contract. Gari day kang parang you are pushed to the wall, takaipuan mo tubig, pumirma ka sa one-sided na kontrata. Yan po ang kuanin. Yan yung ipapa-check mi po. Oo. Kasi involved na, gari nakalaog na yan sa kontrata na you will pay a minimum yung charges siguro kung anong charges. Pero, Kaya dapat masabutan po kang tao na base sa explanation kanina, maliwanag po na sinabi ni manager kang Prime na iyo po ito ang bracket. naku, onerous ang contract eh. Inda ko kung pararihuyan sa ibang water districts tabi Kagawad. Ade. Iyo po. Sige po. May gigibuon man po kami kaan for verification man po. Tibaad makakonsulta kita kaan sa Yes po. legal department. Kung paano parang one side, sa tuya baga sa APEC, kung ano sana sa konsumo, yun lang. Yes po. Ini yes sa po, tubig. Sir Pio. Ini sa tubig, parang wala kang dahil kang maginibuta, kay No mong choice. tubig, mapirma ka na sana. Iyo po. Kaya Parang, sumaw nga mapatakod ki tubig, i-explain man siguro sa indayan kang Prime na arog kayan. So gari one-sided talaga po ang kuan. So Iyo. ipapacheck na po kung paano yan ma-regulate ng maayos. Kung Sige. ano man po ang Sige tabi Kagawad. Salamat din maray sa oras. Mula informasyon, mabuhay ka tabi. sige po, Sir Pio. Thank you. No po. Renz. So, yan tabi, Sir Pio, si Yo, Kagawad Bob Magalona. Yugon man, Renz. Magbabayad ka mo dyan. Dahil mo man kinonsumo. Roger, dakulso na discover talaga tabi ni Sir Pio. Yan ang, Jesus Mario Joseph. Kaya naman. pig ugid naman sin nagparadawog talaga kita kasubago nin matindi. Dahil lang takol talaga so inopen. Maski nga sa mga pinaparayaan tabi Sir Pio na proyekto, kana Prime Water, na nakatiwangwang digdi sa ibang mga barangay, yung man ang pinagbuksan man digdi sa Sangguniang Bayan. Pero sa aga, bibilugon tayo ng mga istoryang iyan tabi Sir Pio. At ang aning may bareta tama nili ang pantay. Magin man yan so manamyento kan Prime Water tabi Sir Pio. Ganda tama ning mensahe. Dahil so branch manager plan tabi Sir Pio kaya palang ka man nakaagin si Mana. Wara so branch manager kan Prime Water. Na diskuido palang tabi Sir Pio sa vehicular accident. Irak man sa ina. Digdi sa Banyag tabi Sir Pio. Remit so auto. Sus. Kaya nga ni pagdigdi, igwa pa pala siyang namamatayan pangkulog sa lawas. Kaya medyo dahil tanaw na inistorbo. Kaya nagpaset na sa nakita nin date kung nari kita pwedeng mag-interview nin straight. At ang aning mapabuelo taman nini yung branch manager kan Prime Water, manangod niya ni kan mga concern, na niranidigdi mismo sa Sangguniang Bayan kan daragang niya na pagkahapon. Kopya. Then tabi Sir Pio, ang magadagdag na pangyayari digdi sa Sangguniang Bayan kan daraga pinapuda ng Prime Water kan na Sangguniang Bayan, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Ren. Golpi pa nagburot. Yan sa nang papir. Grabe man na kontrata yan. Oneros na maray. Kapipiritan ka na sa nang pumirma. Takaipuhan man tubig. Tapos mabayad ka ng flat rate dahil man kinonsumo. Joseph naman, no. Kaya nga ni may kontador. Anong sirbi kang kontador kung mabayad kang flat rate na sana? O di, para flat rate ka na sana.
konsumo sa eksakto sa naduman sa kuan sa bayan. Luens, maray na hapon. Go ahead na. Yes, salamat sabi Tito. Muna kita sa malipot-lipot na lugar. May sityo matikol ka distansya. Pinag-check tama na agad kung tama na ang sitwasyon. Matapos na mangyari baga sa hold up incident kan mga nakaliistal daw. Dapat alas 10 kang bagyo nagpasiring yan. Talas 10 bagay ito nagpaipli sudua. Alas 7 tabi Sir Pio ito nagpoon. Alas 7 nagpoon. Oron-oron. Sakod alas 10 na dali. Sakod alas 10 na dali sinda. 3 hours. Roger. Ayan. Ang nagluluwas tabi digdi Sir Pio sa tuyang kinamumugtakan. Everyday na naram. Nata. Tapos sa kadapol mong kiraray ng mga kaparadang mga motorsiklo. Para na tabi Sir Pio. An yaraon digdi sa itaas na parte na ini. Bata malipot-lipot pa talaga. So nahihiling sudagat? Roger. O dyan sa estansa pataas? Correct. Aber daw. Roger, ang sitwasyon digdi tabi Sir Pio, mga manlain-lain na mga nakaparadang motorsiklo. Oho. Kung arin so medyo mapuro pa iplian, kuda so medyo matago-taguan, yaraon man so mga nakaparadang motorsiklo, pagbaba mo, ikwanin mga lovers. Talaga. Sa araw kaining oras? Kaining oras? Ba, sige daw. Oo na, atap-atap. O karing kan nakipag-ulay ang DCG medyo sa Barangay Council kan istansa. So mga opisyalis duman, mas maray ngaya sir na digdiyon mo ngayon alas 10 kod alauna ki aga. Aga? Roger. Udto maaga? Aga? So maaga? Maagang alauna? Natada Na mas maray daw, na talagang mahiling na talagang live show daw sa Mr. Pio. May laban? May laban? Lagad naman. So Mariusip mo na. Maaga? Maaga? Iba. Maski nga ni Sir Pio baga may nangyari na baga ting biroon mo grisuan sinda kinalaki. Pinagsak sa lalaki tapos pinailing pang so babayi hinipuan sa manlaylay na pribadong partikan lawas. Iyo. Sapon sa kunya ay manggiraray. Iyo manggiraray ang sitwasyon di ang siste. Kanapol na basura ta so mga daradara man ang mga pang timo-timo. Iyo so mga nagkawara na tigdi. Anon mga yaon dyan? Ang mga pang-edadan? Mga pang-edadan, mga nasa between 21 to 40 years old. Talaga naman Oo. Mga nagkakameraman na nagdadarayo digditabi Sir Pio. Pero so mga magburo barkada, pero nagbiburo bisikleta. Pero di man digdi nagtitirinir. Iyo. Nagtitirinir hindi. So mga nagpakamotor na may sunod na mga lovers. Iyo, sige. Roger, kaya ang pangatunan ng Barangay Council, maad lamang ay matabangan ay lamang kami na mapasyaran inikan pulis, lalo na ngayon pag mga alanganin ng oras, nangani na magkasiritan at pangingiasin day na mangyari ba ang mga diswido na nangyayari mismo sa sayin ng lugar na day man sindang ipakaisi. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, abangan ang iba pa mga istorya. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Madyan nagtibunjing. Puntay mamaya. 5 bago magtapos ang programa, pwede pa si Pading Jim, nakaready dahil manaputol. Kung ready si Pading Jim, go, go, go! Yes, salamat tabi pa di, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, ipina-stop ng una ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig ang feeding sa mga daycare, mga kaakian, sa mga buro barangay, dahilan sa kontrobersiya tabi pa di, na binagokan na DSWD ang pasistema kung dati original na skema na ang pondo para sa feeding program para sa mga daycare ali sa nasyonal ipig-download sa mga LGU pasiring sa mga barangay tabi pa di kwarta asin ang mga daycare workers na ang nagbabakal ka na mga lulutoon para sa mga aki tan pinaka-objeto kani iyon na ma-address ang malnutrition kaining mga kaakian. Naglaog ang kontrobersiya o isyong ini matapos na nagbagunin pa sistema ang DSWD ang ginibo pigpa kontrata may mga supplier na hali sa Metro Manila tabi pa di. Ngunyan ang problema ta mag-abot man sa munisipyo
ididividir ini sa mga barangay, kurulang tabi pa de, nainot minsan so bagas na NFA, may parong na pati, may bukbuk na ni ba? Nako. Uugasan mo maray nin tulo, mga nagkatulong beses na nga ning mawara sa parong. And mag-abot man sa bagas, dahil ki gulay, dahil ki mga ingrediente, mapuyo man na umabot sa ingrediente, dahil man bagas. Dahil ki supang halo sa mga harukan, halimbawa maluto ki spaghetti, dahil so karne, mapuyo man umabot sa karne, lanos na tabi pa dahil. Pagkatapos sa mga alaya, so Ricardo, rala pa nang nag-aabot tabi pa de, kaya susugdig di kay Mayor Kaloy Baldo, baka mamugtak lugod sa Piligruman lugod, ining mga aki napapakaunon kay na, kung ipipirit na iyuan ni pagpapwesto sa mga buro barangay, kaya susug kay Mayor Kaloy Baldo, sagkod na dahil na address ining masolusyonan kan DSWD, taan hagad kan mga mayors, haros para rin sa problema, ibalik itong dating pasistema na pondo na sana ani pagpapaagi, digdi na sana ibakal ki mga ingrediente arog ka na mga gulayon, bagas, digdi sa lokal, bako na maghali pa duman sa Metro Manila. So ngunyan, para sa karaman kan mga nasa barangay sa Banuan kan Kamalig, dahil nang una nakipagmuwa ang lokal na gobyerno sa DSWD, manungod sa programang ini, habang dahil pa na susolusyonan, kagadan kan mga alkalde na ibalik so dati, bako na ining bagong pasistema, dahil lang may problema, pag-abot sa pag-abot ka na mga ingrediente gagamiton sa pagluto, susok sa mino na ipupwesto sa mga kaakian sa mga buro barangay tabi pa din. Roger. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jim. Sa agabal tadahan tayo sa tingog kan Banwaan. Salamat kan sa ido pagkantabay, amang Diyos ang magbantay. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan.